Bwana Usi, Bwana Usi. Bwana Usi. Goma hilo. Goma hilo. Goma hilo. Goma hilo. Bwana. Mwaona lero? Taona. Mangukuko. Mangomva? Eh, pamoja Eh, Vice President. eh. Ino ah. Lero mwakumana Lero nawo? takumana nawo ndithu. Maso ndi maso. Maso ndi maso. Takunyadirani. Zikomo kwambiri. Mseni, tamseni abere. Usane 3. 4 plus 4 ndi chani? 4 plus 4 ndi chani? Simulitande 3? Eh, 4 kuphatikiza ndi 4 ndi chani? 8. 4 kuchosamo 4 0. Palibe kulephera mayiso, uzikhuza mayiso. Ezi ufuna uzakhale chani ukazamaliza sukulu? Uzakhale msilikali wa army? Ufuna uzakhale udindo wanji ku army? Chilichonse pano uzakhale msilikali. Usilikali ndo amafunika kuphunzira. Ezi I think tenge ma details za mimi. I think what I think my details are ndizo kusaka ndizo sukulu. But to find out how you get this one. Tikupanga space apapo. Azidusa chonchi. Kofira mkati. Zona, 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 zona. Mimi akabwe apa kula kusa mautenga kutumika kofi yangu ba uziona tukujenga tukuka silegeza ba 9,000. Ndi makadi atuli muti ndimwe mbaliza yonse tikapangana ujasi. Mwakagaira twaneba. Mwakagaira aneba. Neba samadi ya utaka. Amaja. Tiende. Tiende. Tiende tiende. The problem is Amari jambo lako nilizikaonekako kale. Mwatenga mkati? Iya, yakutia 4. 4. 4. Jeje. Nyama ili kuti. Nyama ili kuti. Hapana. Somba bwana. Somba bwana. Atafuna nyama huyu. Esse era bom, Iyo wafuta nyama. Iyo wafuta. Tena zimai. Mimi nani hapo? Mimi hapo. Ndikamvulire uyu bila kufuna. Kinangeja. Assalamu alaikum. Okay. Amani. Aima. Win. Yes. Nimuuze zoyita. Koma ndilili. Ah, vina ndachibana. Nyama. Nyama mabucha ali apo. Ndikumena Hakuna bucha. Kodi nubucha ndikutiko. Ili apapa mabucha kuloko ngomwazikana kulibe utu pamodzi. Tsono ili kuti bucha. Uko. Bucha. Yokhoma. Inu muno msakhale au atu ankhala sakhale. Kodi mayi ajali kuti? Iye mayi yawo ndatenga ina tauzi na wewe. Ndikuti azisi awa Mukatsanzikana nawo pamene. Tiyeni kutsogolo. Tiye, tiyende. Tiye patsogolo. Iwe tsogolo. Hey, anga amzakala. Ife mamalizira pamene pa. Iyo.